بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа ШафиӀи мазхӀабехь долу Сафинатун-Нажат олу фикъхӀ жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. Тахана Китабул Хьаджи, хьаьж дуьйцуш долчу жайнан тӀекхаьчна вай. Вайна хууш ма-хиллара, Сафинатун-Нажат жайни чохь Ӏибадаташ бен дуьйцуш дацара цо, муӀамалаташ чу лаьцна яц цо жайно. Исламан арканаш олу-кх вай, пхиъ рукн, и пхи рукн ю цо хӀокху жайни чохь юьйцуш ерг. КхидӀа цо вайна юьйцун ерг исламан арканашха тӀаьххьаллера рукн ю, иза хьаьж ду. Оцу тӀехь чекхдер ду хӀара жайна. Китабул Хьаджи, хьаьж дар дуьйцу дакъа ду хӀара, жайна ду хӀара. والحج والعمرة واجبان في العمر مرة واحدة. Хьайн дахарехь хьаьж, Ӏумрат цкъа дар ваджиб ду. Цкъа дар ваджиб ду. ولا يجبان, и шиъ ваджиб дац, и шиъ тӀедужуш дац, и шиъ ваджиб хуьлий дӀахӀуттуш дац, и шиъ фарз хуьлуш дац, тӀаьхьа богӀучу нахана бен, хӀинца багара боху цо. إلا على مسلم, бусалба стаганна бен, حر, маьрша а волуш волу, مكلف, мукаллаф волуш волу, مستطيع, и кхочушдан ницкъ болуш волу, مع إمكان المسير, цига дӀакхаччал шена хьалха хан йолуш волу, وتخلية الطريق, некъ маьрша а болуш волу. ولا يجبان элира цо, и шиъ ваджиб хуьлуш дац аьлла. ХӀун шиъ ду цо дуьйцуш долу шиъ? Хьаьж, Ӏумрат ду-кх, дуй? Ваджиб ца хуьлу боху цо, тӀаьхьа догӀуш долу хӀумаш кхочуш хилчий бен. Цкъа хьалха, и шиъ ваджиб хила тӀедужуш верг муслимин, бусалба хила везаш ву вуй? Цхьаъ. ШолгӀа, حر, маьрша стаг хила везаш ву и шиъ, мукаллаф хила везаш ву и шиъ, мустатӀиъ, и хьаьж дан ницкъ кхочуш хила везаш ву и шиъ, مع إمكان المسير, возможность хила еза цаьршинна хьаьж дечу хенахь цига дӀакхочур волуш хан хиларца. Хан, зама юй и хиларца. وتخلية الطريق, цу тӀаьххьаллиниг некъ маьрша хила а беза. Оцу матнангахь жайна яздинчо элира: والحج والعمرة واجبان في العمر مرة واحدة. Дахарехь цкъа хьаьж, Ӏумрат дар ваджиб ду аьлла. Хьаьж дуй, иза ваджиб хиларе далил ижмаӀ ду. Ӏелимнех хилла ижмаӀ ду и ваджиб хиларна тӀехь. Цул совнах معلوم من الدين بالضرورة, и ваджиб хилар вай бусалба динан баххашах хилар массарна а шеко йоцуш хууш дерг ду и дуй. Цул совнах и ваджиб хилар дац, оцу ижмаӀал хьалха ижмаӀ далил ду, ижмаӀал хьалха Къуръан чохь далил ду, и хьаьж ваджиб хилар гойтуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чохь далил ду. Ткъа Къуръан чуьра аят милуг ду хьуна аьлча, Али Ӏимран чуьра 97-гӀа аят ду. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. АллахӀа нахана тӀедиллина ду хьажий цӀа бахар, من استطاع إليه سبيلا, цига ваха ницкъ болчунна. ولله على الناس, гой, АллахӀа нахана тӀедиллина ду боху цо. ТӀаккха Дала тӀедиллина хилча фарз хуьлу-кх и, ваджиб хуьлу и. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера далил муьлхарг ду цунна? Бухарис, Муслима шайн-шайн жайни чохь далийна Пайхамар хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: بني الإسلام على خمس аьлла. Бусалба дин пхеа бух тӀедоьгӀна ду шуна аьлла цо. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Хьалхара бух цуьнан, гӀортор, тоьшалла дар ду, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар, Мухьаммад АллахӀан элча хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг хӀун ду? وإقام الصلاة, ламаз дар ду, وإيتاء الزكاة, тӀаккха кхоалгӀаниг закат далар ду, وصوم رمضان, доьалгӀаниг Рамадан беттан марханаш кхабар ду, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, ницкъ болуш верг хьажий цӀа вахар ду. Оцу ислам гӀортонашах пхоьалгӀа гӀорто. Оцу хьадисо гойтуш ду, хьаьж дар исламан арканашха, исламан баххашха хилар, и фарз хилар, и ваджиб хилар. Вай хьаьж ваджиб хиларна аят далийра Къуръан чуьра. Цул тӀаьхьа хьадис далийра вай. Цул тӀаьхьа ижмаӀ ду элира вай, и ваджиб хиларна тӀехь, и фарз хиларна тӀехь. ТӀаккха Ӏумрат дуй, и дахарехь цкъа дар ваджиб хиларе далил хӀун ду? Маьхьалаш чохь билгалдаьккхина а ду иза, على الأظهر. Азхар долуш тӀедоьгӀча, чӀогӀа ваха долчунна тӀетевжича, Ӏумрат дахарехь цкъа йиш ялахь дар ваджиб хуьлуш ду. ШафиӀи мазхӀабехь Ӏелимнахана юкъахь ихтилаф ю, тӀаккха азхар долчунна мухалафа йинчара аьлла, суннат ду иза аьлла. Ваджиб дац, суннат ду иза аьлла. ТӀаккха Минхаж чохь билгалдаьккхина ду иза. И Ӏумрат дахарехь цкъа дар ваджиб ду, على الأظهر, чӀогӀа ваха долчунна тӀетевжина аьлла. ТӀаккха цара далийна далил муьлхарг ду цунна? وأتموا الحج والعمرة لله аьлла. وأتموا, дуззе хьаьж, Ӏумрат де, АллахӀан дуьхьа аьлла. «وأتموا» бохург дуззе де, кхоччуш де бохург ду-кх иза. Омар ду цигахь оцу тӀе а тевжина, хьаьж де аьлла цо, цунах хоьттина Ӏумрат далийна цо аьлла, иштта и чӀагӀдина. Цул совнах, и Ӏумрат шен дахарехь цкъа дар ваджиб ду бохуш долу къовл азхӀар ду элира цо. АзхӀар бохург акъва бохург ду, арджахь бохург ду. Цунна цара далийна долу хьадис муъминех нана йолу Ӏайшат яра, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо аьлла-кх, ша элчане хаьттира: «هل على النساء جهاد؟» аьлла. Зударшна тӀехь дуй джихӀад дар аьлла. ТӀаккха элчано хӀун элира, Ӏалайхиссалату вассалам? «نعم», элира цо. ТӀехь ду царна джихӀад дар. «عليهن جهاد لا قتال فيه». Царна тӀехь джихӀад ду тӀом боцуш долу аьлла. «الحج والعمرة». Хьаьж, Ӏумрат. Хьаьж, Ӏумрат тӀехь ду царна. И хьадис далийна цара Ӏумрат тӀедужуш хиларан далилан. ТӀаккха и хьаьж, Ӏумрат дахарехь цкъа бен дан дезаш дац стага. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж дар фарз дина шена тӀедиллинчул тӀаьхьа цкъа бен дина дац иза. Цкъа дина цо хьаьж. Цо динарг хьаьжжатул-вадаӀ олуш долу хьаьж ду. ТӀаккха элира матнангахь шайха: «ولا يجبان إلا على مسلم». И шиъ ваджиб хила тӀедужуш дац, и шиъ ваджиб хила тӀедужуш дац бусалба стагана бен аьлла. «هما» аьлла-кх цо, «ولا يجبان» аьлла. Мусанна дамир ялийна-кх цо. «هما» бохург, яъни «الحج والعمرة» бохург ду. И хьаьж, Ӏумрат бусалба стагана тӀехь бен ваджиб хуьлуш дац, бусалба стагана бен ваджиб хуьлуш дац. ТӀаккха мила юкъара волу цигара? Кафир юкъара волу, волий? Бусалба стагана тӀехь бен и ваджиб дац, фарз дац аьлчи, асли волу кафир юкъара волу. Асли волчу кафирна хьаьж дар, Ӏумрат дар тӀехь дац, цо дичи и цунна хуьлуш дац, и цуьнгара къобалдеш дац. ХӀунда аьлча йина йолу Ӏамал Дала къобалъян хӀоттийна шарт ду цигахь. И шарт хӀун ду? Бусалба хилар. ШахӀадат далар, Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха а деш долу Ӏибадаташ стеган нийса хила, муьлхха а цо еш йолу Ӏамалш яц, уьш цунна нийса хила, бухахь цуьнан бусалбанал хила дезаш ду, бусалба дин тӀелаьцна хила везаш ву иза. Бусалба волчунна и тӀехь ду аьлча, асли кафир юкъара волу. ШолгӀаниг къайд далийра цо, حر. И хьаьж, Ӏумрат шена тӀедужуш верг حر, маьрша стаг хила а веза аьлла. Маьрша стагана ваджиб хуьлуш ду хьуна аьлла. Вуьшта аьлча, и хьаьжжий, Ӏумратий ваджиб хила тӀедужуш долу шурутӀашха цхьа шарт хӀун ду? Иза حر хилар ду-кх, и стаг маьрша хилар ду-кх. ТӀаккха мила юкъара волу вай? Лай юкъара волу, лай юкъара волу. Лайна тӀехь ца хуьлу и. ТӀаккха элира цо: مكلف, мукаллаф хила а веза аьлла. Мукаллаф бохург хӀун ду? Ши хӀума чулоцу элира-кх вай мукаллаф бохучо. Цхьаъ делахь хьекъал чохь хилар ду иза, шиъ делахь гӀемет хӀоьттина хилар ду иза. Мукаллаф май ма-аьллехь, цо шена чулоцуш дерг хьекъал чохь хилар, гӀемет хӀоьттина хилар, 15-ра ваьхнарг, и ши маьӀна ду цунна чохь. ТӀаккха мила юкъара волу вай? الصبي والمجنون. Бер а юкъара долу вай, берана а ваджиб дац хьаьж, Ӏумрат, тӀаккха Ӏовдалчунна, хьекъалх тилларг вуй, цунна а тӀехь дац хьаьж, Ӏумрат. ТӀаккха элира цо: مستطيع аьлла, таро йолуш волчунна. И воьдуш верг таро йолуш хила а веза аьлла. Таро йолуш бохург хӀун ду? Шена ваха а ван Макка дӀа а кхаьчна, и хьаьж дӀа а дина, юхане шен цӀа кхача оьшуш долу напха дуй, иза хила деза цуьнгахь. Юха ша воьдучу хенахь бух буьтуш болу нахана оьшуш долу напха дац, иза а хила деза цунна царна дита. مع إمكان المصير. Циге дӀакхаччалла зама хила а еза цунна. Хьаьж дан хан юй, цунна тӀаьхьа а вуьсур воцуш, хан хила еза цунна. Цига дӀаваха, и дӀакхочур волуш. ХӀоккхахь таӀликъ йо вай: والمراد بإمكان المصير. إمكان المصير бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, أن يبقى من الزمان. Цунна хьалха хан хилар ду-кх и. Дуй? Масала, зад кхача а болуш бу цуьнгахь, ваха а ван оьшуш болу. Рахьила, тӀехаа хӀума а йолуш ю цунна. Эмкал ялахь, машен ялахь, кхиъиг ялахь, ши хӀума хила дезаш ду-кх, и ши хӀума ца хилча ваха валур вац циге. ТӀаккха ша напха латто дезаш берш буй, царна оьшуш долу напха а ду цунна, ша вахана, ваха а вахана цӀа валлалц царна латто. ТӀаккха кхин хӀун хила деза цунна юххехь? إمكان المصير боху цо. إمكان المصير. Шен махкара оцу Макка, ша хьаьж дан дезаш йолу меттиг яц, оцу дӀакхача хан хила езаш ю цунна. Лаьтташ хан хила езаш ю цунна хьалха. Яъни Ӏарафа ломан тӀехь латта везаш ву-кх хӀора бусалба стаг, الحج عرفة аьлла ду-кх, уггаре оцу хьаьж юкъахь коьрта Ӏамал Ӏарафа ю аьлла. ДӀа новкъа ваьлча, иза Ӏарафа ломан тӀе дӀахӀотта ларур волуш, кхин йолу дуьйна оцу хьаьжан фарз Ӏамалш кхочушъян а ларур волуш, тӀаьхьа а вуьсур воцуш, дӀакхача хан хила еза цунна бохург ду-кх إمكان المصير. ТӀаккха элира цо: وتخلية الطريق аьлла, некъ маьрша хила беза цунна аьлла. И доьалгӀа ду. تخلية الطريق бохург хӀун ду аьлча, أمنه бохург ду. Некъ маьрша хилар, أمن الطريق. Цо новкъа а ваьлла, дӀабахьа безаш болу некъ бац, и ша волчу махкара дӀаболабелла, Макка яц, оцу Макка дӀакхаччалц цо арабоккхуш болу некъийн направлени, и направлени амн йолуш хила еза, яъни безопасность яц, и йолуш хила еза, цуьнан синна а безопасность, цуьнан бахамна а безопасность, тӀаккха цуьнан сийна а безопасность йолуш хила еза. ТӀаккха и дӀавоьдуш цо бен болу некъ бац, и некъ кхерамазалла йолуш хила беза боху цо. И некъахь садаӀа соцуш йолу меттигаш иштта хила еза шу кхерамазалла йолуш. Цу тӀехь и дакъа чекхдели ю вай, хӀокху декъехь вай хьаьдж, Ӏумрат дахарехь цкъа ваджиб хуьлуш хилар дийци, хьаьдж, Ӏумрат ваджиб хьанна хуьлуш ду дийци вай дийцина. Оцу тӀехь таханлера дакъа дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم.